Sul cont des robes che mi vês scrites, al è ben pal om no vê nissun contat cuntune femine. Però, par vie des sporchietâts, ognun che al vedi la sô femine e ogni femine il so om. L'om al à di fâ il so dovê cu la femine, e cussì ancje la femine cul so om. La femine no je parone spotiche dal so cuarp, ma il so om. Cussì ancje l'om nol è paron spotic dal so cuarp, ma la sô femine. No stait a refudâsi un a chel altri, se no lu vês decidût insiemi e dome par un trat di timp, par stâ daûr a la preiere. E po tornait insiemi, par no che Satane us tenti tai moments che no rivais a frenâsi. E chest us al dîs par vignîus incuintri, no par dâus un ordin. O vorès che ducj a fossin come me, ma ognun al à vût di Diu il so don, cui intun mût, cui intun altri. Ai no maridâts e a lis veduis o dîs che al è ben par lôr restâ come che o soi jo. Ma se no rivin a tignî dûr, che si maridin. Simpri miei maridâsi che no vê il fûc intorsi. Ai maridâts ur comandi, no jo, ma il Signôr, che la femine no si separi dal om. E in câs che si separi, che resti cence tornâsi a maridâ, o che torni in buinis cul so om. E l'om che nol pari vie la sô femine. A di chei altris ur dîs jo, no il Signôr. Se un fradi al à une femine paiane e jê e acete di vivi cun lui, nol à di parâle vie. E la femine che à l'om paian, se lui al acete di vivi cun jê, no à di parâlu vie, parcè che l'om paian al ven fat deventâ sant de femine, e la femine e ven fate deventâ sante dal fradi, se no i fîs a saressin sporcs, cu la cuâl che invezit a son sants. Ma se il paian al vûl separâsi, che si separi. In chest câs il fradi e la sûr no son peâts plui in nuie. Diu us à clamâts par vivi in pâs. Ce sâstu tu, femine, se tu salvarâs il to om? E ce sâstu tu, om, se tu salvarâs la tô femine? Fûr di chest câs, ognun che al ledi indenant cu la condizion che il Signôr i à dât, come che al jere tal moment che il Signôr lu à clamât. Al è un ordin che jo o doi in dutes las glesiis. Isal stât clamât cuant che al jere circoncidût? Nol è il câs di platâlu. Isal stât clamât cuant che nol jere circoncidût? Nol è il câs di fâsi circoncidi. La circoncision no à nissune impuartance, e nancje la incirconcision no à nissune impuartance. Al è impuartant meti in pratiche i comandaments di Diu. Ognun che al resti te condizion che al jere cuant che al è stât clamât. Sêstu stât clamât di sotan? No sta bacilâ. Ma se ancje tu âs la pussibilitât di tornâ libar, cîr di vê zovament de tô condizion. Parcè che il sotan che al è stât clamât dal Signôr, al è sfrancjât dal Signôr. La stesse robe par un libar che al è stât clamât, al è sotan dal Crist. O sês stâts comprâts paiant il presit. Cirît di no deventâ sotans dai oms. Fradis, ognun che al resti denant di Diu te stesse condizion che al jere cuant che al è stât clamât. Rivuart a lis fantatis, no ai ordins dal Signôr, ma o doi un consei, come un che al merte fiducie pal bon cûr dal Signôr. O pensi duncje che l'om, tai fastidis che o scugnìn vivi, al fasi ben a compuartâsi cussì. Sêstu leât cuntune femine? No sta cirî di disleâti. No sêstu leât cuntune femine? No sta lâ a cirîle. Però, se tu ti sposis, no tu fasis mâl, come che no fâs mâl la fantate che si maride. Dome che chei li a varan ce tribulâ par vie de cjâr, e jo o volarès sparagnâural. Ur dîs chest, fradis: il timp si è scurtât. Di cumò indenant, chei che a àn la femine, che a sedin come se no le vessin, chei che a vain, come se no vaissin, chei che a son contents, come se no fossin contents, chei che a comprin, come se no comprassin, chei che a doprin chest mont, come se no lu doprassin, parcè che e passe la comparse di chest mont. Jo o varès gust di viodius cence fastidis. Chel che nol è sposât al à pinsîr pes robis dal Signôr, cemût fâ content il Signôr. Chel che al è sposât invezit al à pinsîr pes robis dal mont, cemût fâ contente la femine, e si cjate dividût. Cussì ancje la femine no maridade o la fantate e à pinsîr pes robis dal Signôr, par jessi sante tal cuarp e tal spirt. La maridade invezit e à pinsîr pes robis dal mont, cemût fâ content il so om. Chest us al dîs pal vuestri ben, no par tindius un laç, ma par indreçâus viers di ce che al merte e al mene a stâ cul Signôr cence distrazions. Se però cualchidun al à pôre di no compuartâsi ben cu la sô fantate, cuant che al rive al colm de brame e la robe e à di lâ pe sô strade, che al fasi ce che i semee, nol pecje, che si cjolin. Invezit, chel che al à za distinât intal so cûr, cence che nissun no lu oblei, e jessint paron de sô volontât, e al à decidût intal so cûr di tignî cussì la sô fantate, al fâs ben. Par sierâ, chel che al spose la sô fantate al fâs ben, e chel che no le spose al fâs miei. La femine e je leade par dut il timp che il so om al è in vite, ma se l'om al mûr, e je libere di cjoli cui che e ûl, baste che chest al sedi fat tal Signôr. Ma seont me, se reste cussì al è miei. O crôt mo di vê ancje jo il Spirt di Diu.